Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Center for Safety and Resiliency kang lokal na gobyerno kang Naga maoperar na. Kadagdagan na tabang sa mga nasuluan sa Barangay Sabang, siyudad kang Naga, nakahanda na sabi kang CSWDO. PNP Bicol, may kadagdagan na patrol jeep na itinao sa Masbate Police Provincial Office. Vlogger na Kalingap Rab, naging bisita kang Naga College Foundation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Barata. Matapos ang insidente nin kasulo sa Barangay Sabang, siyudad ning Naga, padaagos ang pag-asikaso kan lokal na gobyerno kang Naga sa paagi kang City Social Welfare and Development Office para mahatudanin tabang ang mga naging biktima. Alam mo naman ang kumpletong details kan sa report ni Christine Alcanzo Reyes. 10 pamilya ang nadanyaran sa nangyaring kasulo kan Lunes sa Barangay Sabang, siyudad ni Naga. Sa pagbisita kang City Social Welfare Development Office sa pinangyarihan kang kasulo, siyam na harong ang nadanyaran kang kalayo na hastangunyan, may madagdag pa ng 2 pamilya na naapektuhan kang kasulo. Kang Monday po, nag-ocular survey, nag-visit na kami, nag-assess na kami kang mga nasuluan. So, idyo kita ning 10 biktima. 10 biktima na may siyam na harong. Pero sa ngunyan nga ni ma'am, garo may naghabol pang 2. Nasabi, sinda po dahil man nasabing partial, kaya lang si mga waterline yata nagka-damage, tapos si mga bintana nagkaparasa. So ito, di ay may ito na bisita. Kasi kang time na nagbisita kami kang Monday, mayong taho. So babalikan ni. So igwa pang 2 naghahabol. So sabi mi, at siya nahapon, pagtaon mi kang assistance, siya na si Mayor, bibisitaon mi grara. Mataumaning asistensya ang CSWDO kay iba si Naga City Mayor Nelson Legacion. Dahil kami pwede makataon ng immediate ng financial kasi ang pinaka-immediate man talaga si pagkakan. So si mga food and non-food items ang pigdarami. Tapos nag-counseling kami, nag-psychosocial man, siyempre, grabe pa si trauma ka mga yaon duman. So ngunya na hapon po, mataon na kami kay itong emergency shelter assistance. Duman sa 10 pamilya na kung saan 5 duman ang totally, 4 ang partially damaged. Sa ngunyan, yaon ang mga biktima sa Educare Center kan Barangay Sabang asin ang ibaman nagdadagos sa indang mga kapamilya. May pangapudan si Ma'am Anuel Vargas ngunya nakadakol na ang kaso kang kasulo sa syudad kasabay kan pagpagirumdom na mag-ingat asin maglikay sa mga araw kaining aksidente. So ang pangapudan ta po, lalong-lalo na duman sa mga congested area, yun, makanusun sa buyon ng squatter. Si mga congested area po na kung saan para itaid ang arong, dapat po kanya-kanyang siko na magbantinir ning paglikay sa kalayo. Gusto sabihin po, kung nililikay ta ang pamilya, ililikay ta man si mga sadirita. Kasi yan po nga yan, garo chain reaction yan, pagtaray tayo ng arong, pag nasulo ang saro, konektado yan. So, gabos po apektado. Sabi nga ni Kayan, mabagyoan ka lang dahil ka lang masuluan. Kasi pag binagyo, daw para paano may tada, pag nasulo, talagang mayo gabos. So, ang pangapudan ta po, dapat marigmat po ang lambang saro, lalong-lalo niyan na grabe ang init, kung may mga ekstrang tubig, kung pwedeng bubuo ng atop, bubuo ng lalo na ito mga harong na luma na ngaya, tapos ngaya, light materials, so hilingon po ang kuryente, hilingon, baka overloaded naman sa mga gamit, pa-check po tabi nindo. Kung nag-iisip ka mo na makaya kami ng kapasidad, so si mga barangay electrician, baka pwede makatabang ng ayuda na ma-check man lamang si mga kuryente kang harong. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak.
Sa presentasyon Camarines Sur, pinanginotan kang Bureau of Fire Protection kang nasabing banwaan ang pagkondusir nin Oplan Ligtas na pamayanan seminar. Digdi pinagtukdo ang tamang paggamit kang fire extinguisher asin tamang sistema sa bucket relay. Ginibo ang pag-seminar sa Barangay Cagnipa, presentasyon Camarines Sur. Padagos sa mga bareta. Pinag-anunsyar ngunya na aldaw ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na magagamit na kan lokal na gobyerno Canaga ang Center for Safety and Resiliency. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 9 na bulan na sana nga halaton kang lokal na gobyerno kang Naga, magagamit na ang enot na parteng mahaman sa pinagtatrabahong Center for Safety and Resiliency niyaon sa Balatas New Development Area. November 2025 subot makukumpleto ang patrabaho sa Cesar. Ang detalye kang patrabaho ang pinagbiklad man subot kan mga taga DPWH sa meeting na pinag-atindiran kan Public Safety Office sa pamamayo ni Executive Director Rene Gumba. Sa meeting kasuudma with the DPWH and the contractor, mapuon ning initial na operation by December of this year, December 2024. So sarong phase na makukumpleto ninda, immediately uukuparunta as in ma-function ang Center for Safety and Resilience. So with that time frame, ang completion kang buong project is scheduled on November 2025. So as is pa itong schedule na ito. Sa mahahaman na Cesar, may 8 technological pillars na kinababalehan kang security surveillance, early warning system, cybersecurity, asin iba pa nagabos na kabase sa modernong teknolohiya. Ang mahihiling subot sa Phase 1 sa December, iyong kadikit na parte kanasabing technological pillars. A little of everything, hindi pa kunya, for example, pag sinabi natin ang target natin for digital mobile radio, kunyari 100, we can have muna 20, depende po. We can, but as we want to put everything in, so we can actually have the experience how this one, the expectation for the Cesar 1.0 will be delivered. Mientras tanto sa panahon na mag-operar ang Cesar na nakasandig sa modernong teknolohiya, tatampadan man subot ini kan mga personahe kan Public Safety Office bilang mga quick response team. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, bako lang seguridad ang mapapakusog kan paggamit nin teknolohiya kan lokal na gobyerno Canaga, siring kan Geographical Information System. Susog ki Public Safety Office Head Rene Gumba, pati ingreso kan lokal na gobyerno ang mapapalangkaw. Naugma kami na sa GIS, tapos na sa training with GIS na certified na sa tuyang mga personahe. We have 12. Ini pong dosing personaheng ini, hali sa iba-ibang opisina kang syudad. So from City Treasurer's Office, Assessor, Accounting Office, PSO, DRRM, para consolidated na so GIS data kang syudad. And then this will not only focus on delivery of safety, security services, but even the revenue measures of the city. Sa iba pang bareta, padagos na nagtatabang ang mga personahe kan Public Safety Office sa mga road clearing operations sa barangay asin mga paratienda na yaon sa bawal na lugar. Susog ki PSO Head Rene Gumba, may kadipisilan man subuot ang kampanya sa illegal na pagtinda sa gilid kan tinampo. Hulita tinatawaninda nin pagbalanse ang paghanap buhay asin pagpasunod kan mga ordinansa sa syudad. Naugmaman po kami na sa mga barangay, labo-labo ang pagkonduser kang sa indang road clearing operations sa indang mga lugar. And whenever we get the call, we assist these barangays. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 2 suspek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Naga, arestado sa Barangay San Felipe, Subangi. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Si 67 na senior high school hali sa Pili National High School ang nakakumpleto kan sa indang basic life support and first aid training na pinagkondusir kan Environment Disaster Management and Emergency Response Office kan gobyerno probinsyal kan Camarines Sur. Kabali sa katuyuhan kan nasabing training, iyon na madagdagan ang kaaraman kan mga estudyante sa panahonin emerhensya. Natawan man pagkakataon ang mga estudyante na matukduan kan mga dapat gibuhon sa panahon na may makusog na linog. Sa satuyang police report, 1.2 grams ning pinagtutubodang shabu na yaon sa plastic sachet asin nagkakantidad 8,160 pesos ang nakumpiskar kan mga operatiba kan Police Station number 3 sa Dua na parehong residente kan Barangay Mabulo, Syudad ning Naga. Ginibo ang anti-illegal drug buy-bust operation sa Sitio Matiway, Barangay San Felipe, pasado alas 10 kan Subangi. Naging katuwang kan Police Station number 3 ang City Intelligence Unit, City Police Drug Enforcement Unit, City Mobile Force Company, 83rd Infantry Battalion kan Philippine Army asin kan PDEA Region 5. Sa iba pang bareta, tulong units nin patrol jeep single cab 4x4 Toyota Hilux ang pinag-turnover sa PNP Regional Command 5 na pinagtauman sa Masbate Police Provincial Office para sa tulong Municipal Police Station, Siringkan Mercedes, San Pascual asin Monreal Municipal Police Station. Kasubago ginibo ang blessing as in turnover ceremony na pinag-atenderan mismo ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Saro sa mga patrol jeep anhali sa opisina ni Senador Sonny Angara asin andua hali man sa PNP Capability Enhancement Program. Padagos pa sa mga bareta, vlogger na Kalingap Rob nagbisita sa Naga College Foundation kan Suudma. Aramon taman ang kumpletong detalles ken sa report ni campus correspondent Mary France Lanuzo. Ang pagtabang sa kapwa mayong pinipili, basta may puso asin udok sa buot ang pagtao, dikit man o dakol, patunay na iyan na saro kang marhay na ehemplo. Iyan ang ipinahiling ni Kalingap Rob. Sarong vlogger hali sa Daet Camarines Norte, naglilibot asin naghahanap maski sa inalugar, dinudulok ang mga nangangaipo asin tinatawan ang dapat tawan, dawa harayo. Ang pag-vlog niya sa Plaza Rizal, Naga City, iyo ang naging paagi
para mahiling niya si Medit na ngunyan bisto ng maray sa Facebook bilang Leche Flan Girl. So ang channel talaga namin is focus sa paglingap or pagtulong, which is tinatawag na charity vlogger. Kami talaga pag minakita kaming yung kita namin na determinado, masipag, at talagang yung porsigido na makapag-aral, yun talaga yung ano ko ngayon yung pinaka-priority yung tulungan. Doon pa lang, pag nakita namin silang nagtitinda or kung ano man trabaho na ginagawa nila, doon pa lang nakikilala ko na yung tao. Di kami nagdadalawang isip na tulungan. So yun, kaya nakita namin si Medit dito sa Naga and agad namin silang binlog and na-feature sa vlog namin. So, at natulungan na rin. Lubos man ang kaugmahan ni Kalinga Prab kan naaraman niya na nakabalik na sa pagklase si Medit. Ayun, syempre sobrang saya. Sobrang saya talaga. Lalo nung nalaman ko, nag-chat sa akin si Medit. Sobrang saya kasi yun talaga yung yun talaga yung gusto kong maitulong, yung education, di ba? Yung pinakamahalagang maitutulong natin. Sabi nga, yun yung mahalagang maipapamana ng magulang sa kanilang mga anak. Nung ang nalaman ko na naging scholar siya ng NCF, yan, salamat po pala sa NCF kasi sobrang bilis po. Agad, pinatawag agad, and then, yun, pinapasok siya kaagad. Kaya, sobrang thank you. Dakulang pasasalamat man ni Medit na saro siya sa naka-eksperyensya kaini, ninhuli tadakol na tabang asin oportunidad ang nagbukas sa iya. Kuya Rab is thank you so much po sa pagdala ng mga opportunities na dumadating sa akin ngayon. Thank you po sa mga tulong and thank you po sa support. Tapos sa NCF po, thank you so much po. Thank you so much po sa scholarship. Thank you po sa pagtitiwala. Tapos sa pagmamahal. Alam ko naman pong sa guide nyo and sa tulong nyo sa akin, ma-achieve ko yung dreams ko and hopefully magiging successful po ako in the future. Kasi nasa home of the champions ako. Sir Mario, thank you so much po. Sa One Media, thank you po. And kila Ma'am Tina and kay Ma'am Marivic Palance po, thank you so much po. Sobrang laking tulong po nito sa akin, pati po sa family ko. Yung scholarship pa lang po, sobra-sobra na. Saro si Kalinga Prab sa patunay na antabang, maski sain o dawa ano arin, ipapamati asin ipapahiling ninda na yaon sa nasinda para magpaabot nin Kalinga. Kalinga Prab po, YouTube, pa-subscribe po. Kami po ang Team Kalingap. Siyempre, ang ama ng Kalingap si Kuya Bal Santos Matubang. We are a charity vlogger na nasa Daet. Pero marami na rin po kaming naglilibot na rin po kami sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. So, sana po supportahan nyo kasi laking tulong po niyan sa amin. Pag-subscribe sa panunood kasi dyan din naman po kami kumukuha ng pantulong. So, walang viewers, wala rin kami pantulong. So, yun, kami po ay nagpapabahay. Number 1 namin pabahay din, scholarship. So, yun po. Thank you, pa-subscribe po. Para sa One Media TV48 Naga, Franz Lanuzo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, preparado na ang manlain-lain na aktibidad kang Naga College Foundation na masilibrar sa ika-77 founding anniversary. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni campus correspondent Kayla Casulia. Sa pagselebrar kang 77 Foundation Anniversary ka Naga College Foundation, manlain-lain na aktibidad ang tigpreparar para igdi. Fueled by the past, leaping into the future, yan ang siinang tema ngunya na taon. Henerasman ni Dr. Nelba Olaso ang mga highlights kan aktibidad araw kan field demonstration, Agri-Expo, tribute to the founder, Battle of the Bands asin iba pa sa maabot na Webes hanggang Sabado. I am inviting the alumni, the students, and all the faculty or the community, NCF community. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil maningaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakom sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.